Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut I newid rhwng ffracsiynau pendrwm a'r rhifau cymysg. Nawr ffracsiwn pendrwm yn gyntaf ydy unrhyw ffracsiwn lle mae'r rhif ar y top, yr rhifiadur, yn fwy na'r rhif ar y gwaelod, yr enwadur. Felly, dyn ni'n gallu gweld yn fan hyn, mae'r ffracsiynau yma I gyd yn ffracsiynau pendrwm oherwydd mae'r top yn fwy na'r gwaelod, mae'r rhifiadur yn fwy na'r enwadur. Nawr I newid ffracsiwn pendrwm I fod yn rhif cymysg, dyn ni eisiau ystyried sawl gwaith mae'r enwadur, y gwaelod, yn ffitio fewn i'r rhifiadur, y top. Felly, yn fan hyn, sawl gwaith mae 2 yn mynd fewn I 9. Wel, mae 2 yn ffitio fewn I 9 4 gwaith, ac yna fasa gennym ni 1 dros ben. Felly, mae 9 dros 2, neu 9 hanner, yn 4 cyfan ac 1 dros 2. 4 a hanner. Eto, mae 2 yn ffitio fewn I 9, 4 waith yn llawn, a mae yna 1 dros ben. Felly 4 a hanner ydy 9 hanner. Yn yr un modd, ar gyfer 23 dros 4, dyna ni'n holi'n hunan sawl gwaith mae 4 yn ffitio fewn I 23. Wel, byddai 4 yn ffitio fewn I 23 5 o weithiau, roedd mae 5, 4 yn 20. Ac I fynd o'r 20 i'r 23 yna, os yna 3 dros ben. Felly, 3 dros 4, dwi'n sgwennu fan hyn. Os yna 23 chwatar, 23 dros 4, yn 5 cyfan a 3 chwatar. Ac yn fan hyn, 19 dros 6, dwi'n holi faint weithiau mae 6 yn mynd fewn I 19. Ond mae 6 yn mynd fewn I 19, tair gwaith, a mae yna 1 dros ben. Felly 3 a 6ed ydy 19 6ed, 19 dros 6. Ar y llaw arall, efallai fod fi eisiau cychwyn efo rhif cymysg a newid ei fod yn ffracsiwn pendrwm. Nawr y dull I wneud hyn ydy lluosi yr rhif mawr, fan hyn y 2, hefo'r enwadur, 2 eto, 2 lluosi 2 yn 4, ac yna adio yr rhifiadur, y rhif ar y top, 4 adio 1 yn 5. Felly, mae 2 cyfan ac 1 hanner yn 5 hanner, 5 dros 2. Yn fan hyn, mae gennym fi 4 cyfan a 3 pumed. Sawl pumed ydy hwnna I gyd? Wel, os fyddwn I lluosi yr rhif 4 efo'r enwadur 5, gai 20. Adio'r top wedyn, 20 adio yr rhifiadur 3, yn rhaid 23. Felly mae 4 cyfan a 3 pumed yn 23 pumed I gyd. Ac yn fan hyn, mae gennym fi 7 cyfan ac 1 chweched. Os dwi'n lluosi 7 efo 6, gai 42. Adio yr 1, 42 ydy I gael 43. Felly mae 7 cyfan ac 1 chweched yn 43 chweched I gyd. Rhowch I gynnig yn awr ar ymarferion 24 a 25 yn y pecyn Rhifedd. Mae'r pecyn yma ar y gael, ar y wefan, www.udriflig.mathemateg.com Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.udriflig.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.